បាទសួស្តីអ្នកគ្នាបន្តមេរៀនរបស់យើងហើយនៅក្នុងចំណុចនេះគឺខ្ញុំលើកយកពីការ create ខ្លោងទ្វារចូលការដ្ឋានណានៅក្នុងលក្ខខណ្ឌនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញជា2លក្ខខណ្ឌទី1បើសិនជាអ្នកចង់ធ្វើការ detail លម្អិតជាមួយអាហ្នឹងតែម្ដងយើងអាច create ឲ្យវា detail តែបើសិនជាយើងគ្រាន់តែ create ដើម្បីឲ្យវាមើលយល់ថាហ្នឹងវាជាខ្លោងទ្វារចូលការដ្ឋានអ្នកខ្ញុំមិនបាច់ចាំទៅ detail ក្នុងនឹងពេកទេដោយសារយើងដឹងហើយនៅពេលដែលយើង detail វាល្អក្នុង CPU ទៅសិក្សានៅលើដំណើរការរបស់វាមួយការជួញដែកឬក៏បែបមិនវាខាតពេលច្រើនប៉ុន្តែបើអ្វីដែលយើងបដោតយើងមិនមែនបដោតទៅលើនេះទេយើងបដោតទៅលើ model អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាចំណុចហ្នឹងអ្នកខ្ញុំមិនបាច់ចាំទៅជាក្បាលអីពេកទេដោយអាឡៃនេះផ្លាកសញ្ញាហាមឃាត់ណែនាំហាមឃាត់ក៏ដូចគ្នាដែរបើយើងលក្ខណៈយើង detail វាយកទៅធ្វើយើងអាច detail ទៅបើសិនជាយើងគ្រាន់តែដាក់វាដើម្បីធ្វើជា view មួយគឺយើងគ្រាន់តែ create ធ្វើម៉េចឲ្យវាចេញថារៀងហ្នឹងវាជាខ្លោងទ្វារច្រកចូលបានហើយបើចំណុចខ្លះយើងមិននេះវាពេកទេអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញគឺខ្ញុំគ្រាន់តែ create ទៅតាមអ្វីដែលយើងធ្លាប់ធ្វើចុចលើ family មកតោះមកនេះរើសជា generate model តដែរហ្នឹងបាទខ្ញុំសិក្សាទៅលើ parameter goal ធំធំសំខាន់មួយចំនួននេះអញ្ចឹងយើងចុច elevation ហើយទំហំនេះអ្នកអាចសេរីឲ្យកែក៏បានអញ្ចឹងខ្ញុំ create ទៅជានឹងវាដូចជាតាំងអមួយទៅសមួយនេះដូចជាកម្ពស់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញវាជាទូទៅអ្នកឃើញដឹងកម្ពស់វាបើសិនជាកម្ពស់ខ្លះគេអាចមានកម្ពស់ស្តង់ដាវាជាតែកតើអញ្ចឹងបើសិនជាការឋាននឹងធំការចិញ្ចូវគ្រឿងចាក់វាគ្រឿងចាក់វាដឹងឲ្យវាកម្ពស់ខ្ពស់អញ្ចឹងបើយើងដាក់ខ្លោងទ្វារចូលនឹងវាទាបពេកវាងាយនឹងប៉ះពិបាកយើងដោះចេញទៅថ្មីហើយយើងដាក់ខ្ពស់ពេកក៏ការដែរស្អាតដែរគឺចាញ់លឿនច្រើនអញ្ចឹងកន្លែងខ្ញុំសេរីស្មើនឹងកម្ពស់មួយចុះហើយកម្ពស់ហ្នឹងខ្ញុំយកហាស់វាហើយខ្ញុំគិតថាខ្ញុំយកខ្ទង់8ម៉ែត្រ8ម៉ែត្រ8ម៉ែត្របាទ8ម៉ែត្រអូខេអញ្ចឹង8ម៉ែត្រវាគូសមដែរនៅក្នុងនេះទីនេះមកទីយើងព្យាយាមសេរីស្កែលដាក់ស្កែលមួយលើ50ចុះអញ្ចឹងខ្ញុំព្យាយាមធ្វើឲ្យនរឃើញមើលពោះពេលខ្ញុំកាត់ឲ្យចេញជាគំរូមកបានតែមកនេះយើងត្រូវមានប៉ារ៉ាម៉ែត្រគេទំហំច្រកវាចូលខ្ញុំគិតថាវាអាចអាស្រ័យទៅលើទីតាំងដែរទំហំនេះចុះឧទោខ្ញុំដាក់វាថា3ចុះចឹង3ឧទោច្រកចូលខ្ញុំយកខ្ទង់ថាបើយើងយក4ម៉ែត្រអាចចូលបានតែបើអាចអាចជិះបានទេឬក៏5ម៉ែត្រចុះអញ្ចឹងមិនអាចឲ្យវាទំហំវាច្រកចូលវា5ម៉ែត្រពោះវាប៉ុណ្ណេះឬក៏បើយើងការថានឹងធំយើងអាចឲ្យវាច្រកចូលធំក៏វាល្អម្យ៉ាងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់វា8ម៉ែត្រវាធំពេក6ម៉ែត្រការថាថាវាមានច្រកចូលដល់ហ្នឹងបាទនេះ8ម៉ែត្រក៏ខ្ពស់ពេកខ្ញុំ7ម៉ែត្រនេះបានអូខេ7ម៉ែត្រអញ្ចឹងទីមួយយើងត្រូវដឹងទៀត7ម៉ែត្រឬ8ម៉ែត្រវាគិតពីអឬក៏ពីអីនេះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បានខ្លោងទ្វារច្រកចូលនេះកន្លែងនេះគឺភីឈិនយើងមានក្រុងនៅខាងក្នុងក្រុងនៅខាងក្នុងប៉ុន្តែលក្ខខណ្ឌមកបន្លោះហ្នឹងគឺគេបាញ់សង្កសីហើយគេអាចដាក់ជា logo ហើយនេះក៏ដូចគ្នាយើងក្រុងដៃទីបច្រកទៅយើងបាញ់សង្កសីជុំវិញអូខេអញ្ចឹងវាជួយថានេះវាមានបតាមែនតើទៅវាមានសង្កសីបាញ់អានេះទេអញ្ចឹងអានេះវាដែកនៅចេះទេចំហគេអត់ចង់ធ្វើបាត់ចិត្តទៅវាខាតលុយអញ្ចឹងចង់បានពោះតែនេះយើងទុកជាចំហទៅហើយវាយដែកមកហើយទំហំអ្នកគ្នាអាចកំណត់វាហើយក៏បានបាទនេះបើយើងចង់កំណត់វាទៀតយើងអាចកំណត់វាថានេះខ្ញុំយកខ្ទង់ប៉ុន្មានចុះអូខេយើងអាច fix ក៏បាននេះប៉ារ៉ាម៉ែត្រហ្នឹងហើយយើងប្រើខ្ទង់8ទឹកចុះ800
nhóm phịch vì lọc vì các bạn này phịch bật này máu hay à tầm hôm nay mà dân chọn phịch cho bán nó có mà cho bán phải chất riêng hình tái dân chọn bàn tầm hôm thì phần đi mà nít được rồi mày chắc phải nhưng cái đại chỉ ba là mày thì thành chắc nhưng giờ à phần mùi mày nít cứ tầm hôm này mà cứ tầm hôm dân chọn làm đó bạn kết tờ so để so nhưng kết thả anh nhưng kết thả bảy mùi bảy gì nít vì chỉ chú tới những cái thảm hại chỉ dùng trời gặp một mối tay về đến thông tích mở tới bị sạc một mối rồi ok mình chắc là lấy về cơn là này cơn là cơn là ta so này đại trong tập máu chúng hiện một to dương ai create với các bạn này nhằm chạy lờ cái lại bị chút chắc nhưng ai create với cho mượn đấy các bạn này mà dần gì nhưng cần thật thời chẳng ok create chưa tạo ra những SL split đi mà này split đi chưa tạo ra những trim ấy bên này này hỏi nhiều bị chào hỏi vừa nãy giờ anh lock về bàn này anh lock về không lock về không ok giờ lock về không anh em lock về không chẳng như bạn là này mùi để ai mở bạn hôm chết phần tái nhưng cho phần bạn hàng lớn đi anh ấy nhưng cho bạn tầm hôm biết buồn rời đã nhầm vọt nó chạy cho bì xe mạc này anh giờ bì xe mạc lọc bày mùi anh nhầm là anh biết nhầm lọc rồi đi nhầm là nhầm lọc ok chắc những bàn của mình mới nếu mà để anh chọn bàn thống thì ai giờ máy của bạn này vì mới tới vì ai cũng có thể ai sẽ ăn bây giờ hai nếu như giờ bảy mà cho còn nó đỏ đỏ ai chụp mà đây này cũng như tới giờ này bạn này ok bảy mà bảy con anh ấy nhầm xong giờ vì em ăn lọc nhiều vì em bay rồi chứ ok nhầm bỏ cho anh bên đi một với nhé nhầm giờ mệt chứ tập mà nhầm lọc vì vậy nhá chờ chờ nhầm mở sợi đi chắc là nắng vì chỉ tú tới mà tới vì vì bỏ kêu bắt tay nó không cho lọc nắng vì miền chỉ nên tiệm chỉ tiệm sang xây phía bật bài nữa anh ấy vào dân cung ở việc bắt chết có một tam đón của ba này là thế này ở thôi nhưng tôi ad mệt tới đây cũng lại đi mồi máu anh ấy có ad bò lòm tại tiệm máu thấy chẳng có bạn này ngoài khác về đó chẳng là nhưng ad về châu không cho làm gì chứ tại nhưng sell emotion anh ấy không đặt vì target ok sell emotion tập món này thì ok dùng bàn này nhé anh ấy giờ nhâm tôi gặp lại meta đề vì phía trên nó những bánh sang xây cái lô này cho meta đề vì mình chờ meta đề đã mùi pi cho chưa làm pi nhưng rồi chỉ instant bán được chỉ thay mà được chỉ thay mà nó trong đó chọn một tăng lấy nhâm tôi create vì mình tiện đã nên nhìn chờ create chờ create shoot một đón tầm nó nhầm oh cho mày nó nhầm lọc ok nhầm lọc này lọc này bắt tay vào vậy nhé nhầm bỏ vì pin này này nó nhầm giật tung tung thà buôn mày chờ ok tung buôn mày nó chỉ create được này chờ nó vì mình cầm ra vì mình đá vì các bạn đang việc đôi chỉ bởi dân phố chỉ pí cái ta lo chỉ dân phố chỉ pí này anh đi chỉ pí cho phải nhé đây là picture là đang dựng bật bạc về sòng hàng nhưng phố chỉ pí min frame về mũi ok này hả dân phố chỉ pí dùng lọ này mũi cho dùng lọ này tìm đi cho và dùng sự cách thử bật lại cái này cho chắc mình miền đại mũi trong cái đá gì đấy rồi chắc
chết các bạn anh chết các bạn nữa đang đôi chia bố viết đôi chia tiếp về nhé chúng ta làm mệt ok bên này chưa bố chỉ pí với chứ còn nếu bạn sang ở sài bạn sang ở sài được này là và những sợi vi chân chip tiếng của bạn này nữa tại ở đây những sợ những gõ chịu thọ thế đó thầm bao nhiêu chọn ấy nhưng mình gặp ra với người ta cái thằng này vì bẹt cái đá cho nhưng bạn chọn cái ta là mẹ sợi của bạn này chạy pi smart lấy một vòng nữa đây à đây à select cái này chứ này nó ngừng lại vì lại quá nó như chẳng sẽ lại lên như sẽ lại như là cái đấy nó bật sẽ lại lên nó như vậy nè ấy xin mời về tế chụp về để chụp đó cho có thằng nó không ra với hát sắp nó hát sắp á nhưng lại chụp nó lên cái bàn này nhé quyết mà rồi nhưng chẳng mang chế nữa là tao nữa chưa đi chút mà rồi tao mà tiếp nơi khả năng này dương ai chế vì chế nơi khả năng cho lạc bê đứng tích thiết bê đứng dương ạc đầu vậy đây dương miền này đại là dương mơ bị lửa đại vì rốt á vì rốt tôi tạm này mình tạm chẳng vậy tôi chỉ bắt bạc cái miền này vì mỗi lần bắt bạc thế nhưng mà mày đã cho lo người mà chết các bạn này tại mình lọc sạch mày chứ bây giờ cô hãy đi theo vì CPU thế đi theo ba mà phải hà vậy đó cái gì phơi chia lại lại bắt chạp ở bên trên nó đang nằm thế nhưng thì theo về CPU vậy chắc là lấy à bắt tới pi pi bạn đi mà đấy cái thà nhưng vì ăn lọc ấy vì ăn smile vì ăn miên chân lọc tí này nè tại vì miên chân lọc tại chân lọc nhưng tụng một tắc cho mà rồi ok rồi có pi rồi ha cho nằm bây giờ thơ đi vào đánh giá này mà là ok lọc luôn mà toàn hai anh ấy dừng lại sẽ để mẹ tiền mẹ tiền mẹ tiền này rồi có lấy nhầm play máy lấy nhầm bây giờ nào khné chẳng dừng lại cái tại tiếp trong nó không cho lắm này các bạn này toàn này ok rồi có anh ấy nhầm rất đặc sắc nhầm ra vị thế mấy anh ra anh về bàn nó nhầm ép bè mà tăng tiết chẳng vì mình ta lại biến này mà ní lại biến này mà ní nhầm vào về thà ok này nhầm giờ về thà mà rồi chứ ok này sẽ là giờ mà rồi chứ tổng tiết nhầm thuở chỉ đi vào đầm thiếp này là nhầm giờ về tổng thà vì rồi hạ sập cho rồi kia bị đã đại thật kia bị đại hạ sập ok chẳng nói nhưng tôi create với nhưng mình đi vào đằng này mới create shoot nó chẳng nói nhưng giờ vì hạ sập anh đỏ hạ sập tìm mà rồi hoặc nhưng pick như bên này máu pick vì tôi đã pick bên này cho hạ sập hạ sập anh em cắt đi anh em tới yêu smile anh pick pick mà anh em mới lock mà anh em trim đi bia này mà anh em pick anh em lock mà anh em mà tôi nói cái sao nó giờ miệng đầu tôi nào thế tôi nói anh em ok trong việc mà anh chỉ tầm bông chứ tôi nói
Thật mà nó như tất cả rồi vì chắc là nó như đây vì bị ok vì anh mà đi sẽ đây mà ok chân nó bị tại nhưng mà lọc này nằm bảy những đôi chân nó tới biển này không nằm cho nó anh đi anh đi vì anh đi tiếp ra vì lại lọc bàn tiếp này chấm tại sao nó vì anh mình chật cả đá nhưng tới những lọc này nhưng tại những đôi lọc cho mình chấm cây chân luôn được đã về tới và làm một mũi bị cản ok anh đã trở nhưng phải cho nhau một đời khỏi chấm nó không lại khả năng đấy nhưng lộ bị chào anh vì mù nhưng như mơ ở đây một tiết nè ở đây là mình mà đây ở đây biển ấy mà cả nó đi chào thế chấm nhưng mà là như vậy nhưng mà là như tâm này và đây là hắn cứ dựng đằng cho nó chọc bàn này nó đã buồn của mùi ấy sẽ chật chừng bay ấy chẳng chẳng thế bà còn là máu nhầm chật nó lỡ đi chẳng những bạn khoảng thời gian là bỏ mùi các bạn đang vì ai chạy chỉ tiếng tiếng cặp mà nó cái thằng nhầm ai việc bạn chả và nấy cứ chỉ material mới tiện chứ còn nhầm sẽ lại material vì đã chỉ mệt thời gian tiếp đi hoặc như mình sẽ instant ok anh ấy có chế material mới đây nhưng lịch chế đi nữa bảo sân chế anh ấy dùng material với bị khóc bìa mình vì mình đã hình bày material này material thì bày nhưng mình sẽ instant này ok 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 anh ấy dùng cách mà anh chị ở việc đổi dành có tùm rộng vài hai đi tập nhầm xe về mới nhé nhầm xe mới nhầm lột đi cho được nó lòng và hiến anh nhầm spe nhầm đại vi nhưng anh đại vi chết sẵn cơ bản này nhưng mà vì vậy làm thì nhầm điều được thể đi cho để xa lòng nó bị trời tì tăng những trọng bàn cho nhầm đại trọng chết chứ tự nhiên được thể là hai mà lấy tì tăng gì đó này ok ok chẳng mở vi a nhé chẳng vi a ok chẳng mở lại à lại đi dừng bài play này dừng lại là những cái điện thoại những cái điện máu dừng chạy vì máu những tri mi smart tâm này máu ok rồi tao biết những bộ bài vi chạy tâm máu sẽ lại tri mi này máu ok hay à tí tăng lại nên nó hay ạch đặt chi logo của chúng chi chmua của mình của chúng trong tiếng này ạch tiếng subscribe phần dịch cảm chúng tí tới cơ bản này nó chi ưu cho họ và chẳng à trong meeting như bị chọc phần năng chúng bắt đầu trong meeting chuẩn bị cải tiến chúng nó bài hành trả material lên này bao con